Parlman pa kapav al an vakans kan ena enn fors mazer san presedan dan lepei. Nou soutenir lademann di lider de lopozision. Kouma Dokter Ramgoolam a zis tit inn dir, lepei an eta de ger kont Covid, e nou dir o gouvernman pa servi leta dirzans saniter pou kontigne pas bann lalwa bidon, bann lalwa slerat avek enn sertifika dirzans. Lobzektif li kler, se pou pous vanzans. Ou kone, Pravind Jugnauth, so moto se si ou pa avek mwa, ou kont mwa. E donk, sibir le konsekans de ou kondwit azordi e yer. E kan ou get provizion dan sa lalwa la, ena enn zafer ki'nn pase, kouma nou dir, preske inapersi, ki apel past conduct. Taler nou pou vinn enn tipe plis inpe lor demerit sa lalwa la. Sa lalwa la, IBA, li merit lapoubel de listwar. Mo redir li, li merit lapoubel de listwar. Mo pe lir dan paz Forum, enn mamzel ki ti ar nou, ti dan sirkonskripsion nimero 15, madmwazel Bhavna Atmaram. Alor, avek rezon, li dir IBA se "I am being arrested". E nou kondann avek fors arestasion de nou bann kamarad ki manifeste zot lor seki nou apel platform de lib expresion, hein, de la liberté d'expression, de la liberté de la presse. Ou pa kapav fer arestasion a la fil indienn, yer Valayden Khodabaccus, Bibi, la azordi Dave Sunnasee, Narsinghen, Barbier avek lezot kamarad, e pe servi Public Gathering Act san ki bizin servi sa lalwa la. Pena okenn rezon pou servi le Public Gathering Act. Pe aplik li pou pler o MSM e sirtou a Pravind Jugnauth. Nou finn trouv, finn ena cluster de 12 dimoun dan kwin e rekwin devan Government House. Pandan tout lazourne, ena inn mouye, inn tranpe sou lapli. Nou finn trouv bann staff Casino Maurice pe proteste kont diskriminasion ki ena kont zot, bann mezir arbitrer ki finn pran. E mem dan lapli, biensir, zot inn fer zot manifestasion sinbolik dan le respe de baryer saniter. Me la, ou'nn aret zot. Parey kouma dir seki pe fer avek lapres sa. Azordi, kouma nou dir, aret Zwif, demin protestan, demin katolik, demin palestinien, ou ale mem koumsa. Be ou'nn koumanse ar bann la, kot ou pou arete? Nou isi nou ti desann, nou isi nou marse, be nou fer li dan le respe de zes saniter. Nou finn fer deklarasion avek lapres, se vre ti ena enn ti atroupman. Mo dir se gouvernman aret bann arestasion arbitrer, dayer ki dan so labitid depi 2015, si ou gete. Bann arestasion arbitrer ki finn ena. Ena enn koler grandisant kont rezim Pravind Jugnauth. Ou kone, nou dir li, "The guys must go." E se lotokrasi alev. Mo rapel noumem, sou rezim Pravind Jugnauth, nou parmi le 10 pei otokrat dekrete par V-Dem. E nou pa etone, fode pa personn etone ki sa lalwa la taye sir mezir pou fini Top FM. Le 12, sa mwa la, zour desizif, li pou kontigne met enn lepe de Damokles, oubien li pou dir lor past conduct. Nou pa ena okenn lazanda pou Top FM oubien pou kisannla. Me nou pa oule ki ena anpietman lor liberte lapres, liberte dexpresion. Li pou dir lor past conduct direkter Top FM. An depi di fe ki finn ena bann zizman dan Lakour Siprem ki finn an faver misie Konai. Li pou dir lor past conduct, li pa pou donn li so lisans. Oubien li kontigne met sa lepe Damokles lor zot latet. E swa ou avek mwa, si ou pa avek mwa, ou kont mwa, si ou pa pliye devan seki mo pe rode, be ou pou sibir le sekel, le foud de seki nou apel past conduct. Nou trouve ti ena enn division of vote dan parlman e ki'nn servi. Zot touzour servi seki mo apel colourable device. Avan mo vinn lor division of vote, ou konn larezon pou lakel pa'nn les mwa intervenir lor sa proze de lwa, sa lalwa selerat ki nou apel IBA. E sa montre kouma touzour nou dir, la tyrannie du nombre, l'arme politique de l'exécutif, e azordi, parlman ki ti bizin le temple de la démocratie, gran kolonn vertebral dan separasion de pouvwar, azordi nou kone ki zot pe fer ar parlman. E kan nou demann enn division of vote, mo'nn finn dan parlman depi 87. Ou sonn laklos, depite rantre, donn lokazion bann depite rantre, e kan ena division of vote, ou demande kisannla pou, kisannla kont, kisannla ki pe abstain. Speaker pa'nn fer sa, li. E apre, li pa'nn pran vot lor la. Apre letan dine inn fini, lerla ki li dir li aprouv sa division of vote la. Les mo dir ou, ou pa kapav deprive dimoun de zot bann drwa lezitim. Si mo'nn fer sakrifis, mo finn fer akizision d'enn bien, ou pa kapav avek enn tret plim lor past conduct, anlev mwa de mo bann drwa lezitim. E les mo dir ou, Parti Travayis e nou avek nou bann kamarad ki dan lopozision. Erezman, ena le ranpar ki nou apel le gran ranpar, se Lakour Siprem. Si bizin al de Lakour Siprem, si bizin al Privy Council, si bizin al devan United Nations Human Rights Committee, nou pou fer li e nou bizin fer li o non de la popilasion morisienn, pou la bonn mars de la demokrasi. Pa kapav pran dibien, kouma nou dir, bann sitwayin, hein, avek bann argiman banal. Me ki lazanda Pravind Jugnauth? Odela mainmiz e politik totaliter. Li kontrol lapres, ekrit e parle. E sa, ena enn sekans dan sa. Rapel ou an 84, li bon nou rant dan listwar. 84, Travayis andeor pouvwar. Zot vinn avek Newspaper and Periodical Act. Travayis deor, ansam avek bann kamarad, bann ansien zournalis, ena la, ena pa la azordi. Bann kamarad zournalis ki dan Morisien, dan L'Express, ti ena bann dimoun kouma Sir Kher Jagatsingh, Bikramsingh Ramlalla, Philippe Forget, Sidney Selvon, ti ena tou sa bann kamarad ki ti dan lapres la. Zot ti bann zenn, alepok bann zenes, zot inn desann, parski kifer, ti vinn avek enn lalwa pou dir si ou pena 500 000 roupi, si ou'nn fer enn fo pa ki zot, zot dekrir ki apel fo pa, ou zournal anvole an ekla. Ou pa kapav sirkil e fer informasion, veikil informasion. Sa, an 84, gouvernman Jugnauth, e azordi, se enn repetision sa. Sof azordi pe fer li avek lodioviziel. Me deryer sa fasad la, deryer sa fasad la, li le kontrole, e avek konplisite bann dimoun ki online, ou kone kisannla ena permi online betting. Zot pe rod fer seki nou apel enn Cambridge Analytica isi, pou manipil kanpagn elektoral e fer sondaz dapre kouma zot, zot le fer, ou le fer sondaz. Fer bien, bien atansion. Mo redir li, enn kontrol totalite absoli lor lodioviziel. Biensir, ena nou bann kamarad dan lodioviziel pou reziste. Avek online betting, pou ena bann odds, zot pou monte, bese, fer manipil sondaz. Ena dimoun kapav tom dan sa piez la, odela dife, zot pou konn labitid sak elekter, e pou ena enn bouraz e manipilasion de lopinion piblik. Se laliberte ki an danze. Liberte lapres, liberte dexpresion. E lademokrasi, pa zis menase, lademokrasi azordi pe et ebranle. Kan ou trouv bann zournalis groupe o sin de bann lorganizasion internasional, ou trouv BBC pe reperkit seki finn arive lor sa lalwa la, parski se drwa fondamanto, liberte dexpresion, liberte de lapres e respe de zinstitision ki pe bafwe e pe vol an ekla. Mintnan, ou kone kan ou enn premie minis, Ramgoolam enn premie minis, Bérenger enn premie minis, Sir Anerood Jugnauth enn premie minis, malerezman, Sir Anerood, avek tou le respe, hein, me li pa finn enn gran lexanp. Respe de zinstitision. Bérenger ti fer li, Dokter Ramgoolam ti fer li. Kan ena, mo vinn avek de institision, IBA e ICTA. De institision, e get ki zot mo, independent broadcasting, independent communication, lor bann lotorite de telekominikasion. Indepandan. E bann chairman de sa bann lorganizasion la, nominasion bizin fer par le Premie Minis an konsiltasion avek le lider de lopozision. Lider de lopozision, enn pos konstitisionel. E le prezidan bizin ena enn drwa de regar, li bizin vet. Mo dimann Pravind Jugnauth, mo ti lider de lopozision, me pena konsiltasion. Riye, riye, kouma dir, par enn kourye, pe inform lider lopozision. Mo proteste. Mo dir li konsiltasion pa fer koumsa. Atann, anfin, mo dir li kiksoz la. Alor, le prezidan, li, li ena enn rol pou zwe. Li pa kapav, li, fer kouma sa trwa zako la, pa tande, pa trouve, pa ekoute. Parski kan Premie Minis, Ramgoolam ti Premie Minis, 2005, nou nom Joy Beeharry a la tet de IBA. Sir Anerood Jugnauth avoy enn let an ekri, dir Dokter Ramgoolam, li pa korek si pe nom Joy Beeharry a la tet de IBA pou la bonn e sinp rezon parski li ti ena informasion ki Joy Beeharry finn travay pandan lakanpagn elektoral. Chairman IBA kisannla? Rajkumar, plin, plin dan kanpagn elektoral. Chairman ICTA kisannla? Dick Ning Shin Wah. E li, li pli oze, li. Li al lor radio, pandan ki ena deba organize konzwintman par Top FM e Radio Plus, li, li dir li reprezant lexekitif. Me twa, prezidan de la Repiblik, to res indiferan, insansib, pe viol provizion de lalwa ICTA e IBA, kot sipoze nominasion fer an konsiltasion e nom bann dimoun indepandan. Kone, malerezman, Misie Roopun enn bon dimoun, me Roopun pou res Roopun. Se sa le dram. E enn prezidan dign du nom prezidan de la Repiblik dan enn pei demokratik, li pa kapav et enn payason. Li pa kapav et enn rubber stamp, parski li pa kapav toler e ankouraz inper ki ena kont lezinstitision ki bizin fiercely independent. Se tre, tre grav. E mo fer dir o prezidan, tou le respe, nou pa mank li di respe, okontrer, avek le prezidan di parti, bann kamarad parlimanter, nou ti al zwenn li, a la limier de gabzi di Speaker. Nou dir li, li bizin konn fer ladiferans. Parski laprezidans, se enn institision. Li si kom prezidan, li pa pe kapav azir e dapre le pouvwar ki ena, kwaki li emann de lexekitif, le prezidan pa kapav a la mersi, a la solde de la tyrannie du pouvoir et de l'arme politique de l'exécutif. Li pa kapav sa, pa gagn drwa. Pa gagn drwa, e nou, nou ti krwar ki kan sa proze de lwa la pou ale, nou dir tou proze de lwa, li al redwir, e ena asint, lasantiman, ziska proklamasion sertenn kloz de lalwa. Malerezman, kouma mo dir, le prezidan finn les laprezidans tonbe e inn opte o profi de larm politik de lexekitif. E la, pou tou ti banalite, avek sa Independent Review Panel ki'nn mete. Rapel bien, le past conduct. Ki sa inn esap boukou dimoun, the past conduct. Past conduct ve dir ninport ki ti mankman, Independent Panel Review, a la limier de pouvwar ki ena, e ou kone ki sa la ki pou tir lefisel, li pou enn met lepe Damokles lor lodioviziel, lor lapres, lor lapres parle, kouma nou dir. E bizin arete, nou, nou dir, odela de parlman, nou kone ki finn arive, protestasion, nou felisit bann kamarad, bann zenn, bann parlmanter, le group extra-parlmanter, lasosiete sivil, ki finn manifeste e ki pe kontigne manifeste, viktim osi de se rezim, nou, nou dir ki nou pou kontigne e li bizin fer enn lasenn sa. Odela alert de lopinion internasional, kouma nou fer. Me lexanp, mo re ankor dir, se laprezidans e le prezidan. Kailash Prayag ti prezidan. Kan, e li ti kapav res prezidan. Personn pa ti kapav anpes li, ou pa kapav fors li ale sa. Amwin si li pa'nn donn asint lor proze de lwa, oubien parlman kapav fer li ale. Mo demann nou lakestion. Lom ti ena ladignite. E li'nn deside enn nouvo gouvernman, biensir, period de batman, apre li'nn ale. Kan Cassam Uteem ale lor POTA, Prevention of Terrorism Act, e ti ena bann provizion dan sa lalwa la ki antidemokratik, parski kapav ena bann arestasion arbitrer. Kan li finn ale, eski ou kone ti ena enn vis-prezidan ti apel Chettiar? Ou kone Jugnauth apel li, dir li, li, li pe vinn prezidan. E vis-prezidan Chettiar ti nome par le Parti Travayis. Me kan nou'nn pran, li'nn inform nou, e li'nn dir nou, le Premie Minis dalor, Navin Ramgoolam, inn koz avek nou bann kamarad, e li'nn konpran. E mo rann li omaz parski li kone ki apel lalwa arbitrer. Li kone ki apel lintere nasional, li kone ki apel laprezidans. Laprezidans pa kapav et enn rubber stamp de enn rezim ki ena bann deriv totaliter. Alor, koz samem ki nou dir, nou o Parti Travayis e avek nou bann kamarad dan lopozision, nou konsolid nou davantaz, nou travay avek le group extraparlmanter, lasosiete sivil, e kan il s'agit de bann tem transversal pou lintere nasional, nou konzig nou zefor ansam. Les mo, avan mo, le prezidan di parti pou koze, mo vinn lor seki pe arive konsernan larive de touris, sirtou de Lafrans, ki malerezman, Franse pa pe les zot kit zot teritwar. E azordi ki nou pe tande, nou pe tann Red Scarlet. Misie Jagutpal kapav donn informasion farfeli o parlman. devan John Hopkins University, ki ena enn sistem de sirveyans e de monitoring, ki ramas tou bann done statistik. Moris, so linsidans de mortalite e de morbidite, li pli elve dan lemond. Lefwa la mo ti dir sa, Fiji ena mem konfigirasion etnik ki Moris, kifer Fiji pa'nn sibir seki nou, nou pe sibir? Nauru, enn pei kot ena, right, ena enn popilasion tre obez, kifer Nauru, enn ti popilasion, pa'nn sibir seki Moris pe fer? Parski finn ena enn neglizans institisionel. Finn ena enn neglizans institisionel, e kan lanbasader franse, sa madam anbasader la, ti dir de le komansman, tal lamer Moris, parski nou manm de la Komision de Losean Indien. Li fer apel ar Moris, li dir, dir ki mo kapav fer. E ki nou trouve, pena loksizenn dan lopital. Dimoun ki pe fer self-isolation, enn ti ekipman ki apel, dokter la, ki apel oximeter, pena. Zot sibir seki nou apel happy hypoxia, nek rant enn kou, pena loksizenn, galoupe vit-vit avoy zot ENT. Skandal lor protokol vaksinasion. Dimoun ki pa bizin gagn Sinopharm, ki pe fer dializ, ou pa donn dimoun ki pe fer dializ odela de 60 an Sinopharm ek Covaxin. Sa ou donn sa bann dimoun ki sportif, zenes. Enn, al aprann ar Sesel, get Sesel ki pe fer lor protokol. Moris, se politik damateurism. E rapel bien, premie PNQ ki nou ti poze. E mwa, mo kamarad dokter, isi nou ti al lopital Souillac. Nou swiv le dosie de tre pre, le 3 fevriye. Nou dir, atansion, nou pe al ver enn pandemi. Kan nou pe dir pe al ver enn pandemi, zot pe ouver frontier, zot pe donn sink boutey divin, pa kat boutey wiski pou tou touris vini. Nou pa kapav viv avek enn gouvernman ki diriz dan lamateurism.